arkadaşlar, bugün Devran Dedektifi olarak en uzun köpük yapma yarışması yapıyoruz. Başlayalım. 3, 2, 1. Hiç koparmadan Esma Kop da elendi. Oğuz da elendi. Baran da elendi. Hocam ne ya? Muaz da elendi. Hocam! Ahmet Talha'yla Ahmet Talha da elendi. Ben de eğlendim. Evet, en uzun şu an Ahmet Faruk. Aman. Ya hocam kopardı Ya Ahmet ne yapıyorsun?